Hope no be from the money wey dem give us, say make we take organize birthday party. Hope no be from inside the knife you take give police o. Oh, so if I no pay the debt wey I dey owe, make police come donate me give cell a night to the birthday party. How the money wey come remain now go take reach? E go reach. Sure. E no go reach o. Before you pay food, pay people wey go decorate, you come pay for people wey go bring drink. E no go reach at all. E no go reach o. Wait. What if we scatter the party? Then we go use that one as excuse. Say the money wey we suppose take pay for drinks, dem thief am. And the food wey we say we suppose share, dem scatter am. So no food, no drink, everything go just go well. How you want to scatter the party before sharing of food? Leave that one to me. Leave that plan to me. The only thing wey you go do for me na to keep am as top secret. Na there problem dey, because me, I no sabi keep secret. Which problem? I no sabi keep secret. Like be say you wan really die now. They don call me. Carry them. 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 To be honest with you, I'm not comfortable with you holding that money. Mena, aeroplane don fly pass finish, now you dey find the pilot. Fayo, all I'm saying is, please and please, use that money judiciously for its purpose. I wan use the money go buy land before, sure. Bossy Dodo. Bossy Dodo. If I say you should not be in charge of this party now, Don might cancel the party, and I don't want our relationship to go on suspension or whatever because of party. Just dress up, carry yourself, come the party ground. Na the only work wey you go do be that. Because as you see now, everything concerning that birthday party, I don tidy everything. Everything tight already. If you see the kind meat wey I wan serve that day, na meat wey set blow, very thick meat. About the meat, Fayo, I was thinking that you should do things like goat meat pepper soup, barbecue fish, ram suya, and Say, okay, wait. You no like boiled elephant? What about fried lion? Tiger barbecue. You just dey talk papa, papa, like say na 1 billion una give me make I take organize this party. Uncle Dodo, I really wan know because I no just understand you again. Since you no gree help me so, who you don help with this money wey you make so? Omlakbawe, do you know the problem you have? You lack focus. Uncle Dodo, no be my matter we dey talk here. Eh? The kind news wey I dey hear about you, say you dey spray money, dey dash money anyhow. You dey even dey carry different different girls. Rubun weti. No. If you don't want the security to throw you out of this place, then stop talking nonsense. Uncle, no just threaten me, no threaten me. Let me talk my mind. Uh-uh. Since you make this money so, why you no take am build another house? Now you're making sense. Now we can talk. You see, Don, I'm planning to embark on my building project soon. But for now, I want to enjoy my vacation. But the vacation go make the money finish quick now. The kind of money I have is what is called sea never dry. Enough, more than a whooping and whooping and whooping a lot of money. Then why you no wan gree help me? Because you are so unfocused, you are so irresponsible, you are so faria faria yaga yaga gigi. Thank you. I know say you no wan help me, na make you dey give me all this title. Wetin bad if you give me 1 million inside this money? 1 million? Omo na what call it? If you see 1 million, can you count it? Come, are you high on diesel or you don suck soakaway? See, Uncle, I no go allow you use quarrel scatter this matter. Uh-uh. Okay. Since you no wan help me, dash me small money. Why you no come buy my papa land? At least I'll use that money now, take arrange myself, enter Lagos, and open my fashion designing store. Now you have talked well. How much you buy the land? Tony, have you heard of Rome? Rome was not built in a day. The first thing we will do now is we will go there tomorrow to check the soil, making sure that the soil is boom. Then again, we'll find out from there whether the neighbors are not troublesome or they are not cankerous. Then after that, we'll find out whether government has really approved that land. Then again, we will make sure that I will not think of the kind of Ah, Uncle, but you already know this land now. Huh, which one you wan go check again for government soil? Don, I'm telling you what can be done. And that is what we will do. For now, that chapter is closed. Good night, because I'm expecting some fresh delivery. So you expect Hey, Don! Do you want the security to throw you out? See the door. Oh yeah. Valentine. Well, my partner, you tell me you. Well, was it total? I say. The girl kiri kotuli, kotuli, ikrokro, shuru muri etine. Ya, what a Maria. Maria, but akbawa. Adibika yi 1 million. Adabri 1 million sekere. Rekwi koto ri krokoto of rat and cockroaches. Muri etine wa agbagbagba. Ọmọ na gejo bi no na. Ogejo. This boy fit don go join all those cult and then they wear this kind of cloth. I will employ an investigator to investigate. Let me know the source of that coat. Yes, come in. How far? Frayo. How things, man? Frayo. Wait o. You don start with this your madness. Wey dey worry you now? I hope no be crime to come check you to know how you waka with your uncle. Frayo. This one wey you don resume with your mobile bar. I hope no be Mena birthday party money you dey spend so. Na you give me the money. Why you dey make your heart shift position? Frayo. Eh? Na me convince Mena to allow you be the chairman of the planning committee. You dey hear me so? And besides, I no like that Gina. Na me I no wan involve myself by touching her dirty money. Don. No forget say I don get work as your uncle PA. Even though say e dey do like money miss road. Ah. They really talk am. They say once man hand touch money, na that time you go know e real color. Na true. See, Frayo, I wan make you convince my uncle make e come buy that my papa land. Well, if you wan make I help you convince your uncle, you know what to do. How many bottle you need? Well, Frayo, boss, how much do you think we can offer for this piece of land? I'm thinking. But wait o. You true true wan buy my papa land from me? Master Don, or what? I be na master na. Will you shut up your mouth? You can never be my master. So I should call you a mister? Are you married with children? Listen, Master Don, I will not succumb to any form of emotional blackmail. Business is business, and it must be treated so. I hope I made myself clear. But you be my uncle na. E no go make sense make you come dey buy my papa land from me. Fire, you no go talk for the matter. Sure? You forget say na your uncle? This one na family matter. I be outsider. Make una try align. Master Don, are you selling or not? Okay, no wahala. I wan sell am. Good. So, how much is it going for? 30 million. Na the 30 million na activate your cuffs o. Hello. Hello, pretty lady. How you doing? Morning, handsome. Alako Malako. My name is Mr. Joe. I'm Gina. Jean for short. Wow. Wow. You are welcome. Thank you. They don't call me.